Myitkyina sasana ginwan hta, sasana magam gun hpai nga ai Wa Sara Daw Francis Daw Tan hte, Jau Mama Brother Tara Hkaw sara sarama ni, hpung myitsu kanu kawa ni, hpung masha kaji kaba yawng, ngwi pyaw hkam ja nga mu ga, shawng nna akyu hpyi shakram dat nngai. Roma de sa ai hkrung lam kaw nna ya hte she bai du wa ai hte, home quarantine shang nga ai majaw, Sara Daw a nta private chapel kaw nna dai mungga hpe htawng dat nngai. 2023 ning du hkra galaw sa wa ai nna, Catholic nawku hpung a Synod rapdaw zuphpawng kaba hte lai wa sai Laban October 18 Vatican Saint Peter nawku htingnu kaba kaw, Sara Daw Francis hkum nan, Sara Daw Cardinal ni, Sara Daw ni kaba ni, hpung masha ni hte rau hpaw hpang dat sai rai nga ai. Mungkan de na Sara Daw ginwan shagu hta, dai ni anhte Synod rapdaw zuphpawng kaba hpe hpaw hpang nga ga ai. Ndai Synod galaw ai lam hta laklai ai lam kaba masum nga ma ai. Nambat langai ngu nna laklai ai lam gaw, shawoi gaw, lahkawng ngu nna Vatican zuphpawng kaba ngut ai hpang, 4 ning hta kalang Sara Daw ni rapdaw zuphpawng kaba hpe Vatican hta galaw ai. Bat masum daram aten la nna galaw ai. Ndai zawn Sara Daw ni a rapdaw zuphpawng kaba hpe ngai Sara Daw hku nna sanit lang daram lawm lai wa sai. Wa Sara Byin Yawhan Pawlu lahkawng a lak hta, Wa Sara Byin Benedict 16 a lak hta, bai ya Sara Byin Francis a lak hta ni hta rai nga ai. Tatut shang lawm malu ai hte akyu chyeju ni mung law law hkam la lu ai. Ya na Synod gaw bat masum sha n rai, lahkawng ning tup hkyen lajang lam galaw na matu Wa Sara Byin matsun da nga ai. Lahkawng hku nna laklai ai lam gaw, shawoi na Synod rapdaw zuphpawng kaba gaw, Wa Sara Byin hte Sara Daw ni kaba ni hkrai galaw ai Synod ni re. Ndai lam na gaw, Wa Sara Byin, Cardinal ni, Sara Daw kaba ni, Jau Mama ni, Brother ni, hpung myitsu kanu kawa ni, hpung masha kaji kaba ni yawng shang lawm mara ai na Synod rai nga ai. Catholic hpung masha ni chyu sha n rai, kaga hpunau Hkristian ni, Hkristian re ai hpunau ni hpe mung, Synod hte sen ai ninggawn amu madu rung, Vatican hta tsaw shaga da ai lam galaw da nga ai. Synod hte sen na galaw sa wa na lam, lamang ninggam ni hpe mung, Sara Daw John Saw Yawhan kaw nna galu galang tsun tsang lang da ya sai rai nga ai. Sara Daw John Saw Yawhan hpe mung chyeju dum ai. Nambat masum ngu nna ahkyak ai lam gaw, ntsa kaw nna lawu hte san hte san masum jahkrat ai lam matsa mung n rai, lawu kaw nna ntsa hte tam dung lung wa lam lai ladat san san matsa mung n rai nga ai. Yawng langai sha rai nga ai, kunting hku masha ni zawn, myit hkrum kahkying gumding, shang lawm masa wa na lai ladat dat nga ga ai. Lai wa sai October 9, 1011 ya shani hta e, Wa Sara Byin Francis hkum nan masum da ai lam hpe ga garan tsun da mayu ai. Ndai Synod rapdaw zuphpawng kaba hpe woi awn ningshawng na lam galaw nga ga ai gaw, sara bing mung n rai, cardinal langai ngai mung n rai, sara daw kaba langai ngai mung n rai, Chyoi pra ai Wenyi she rai nga ai. Kasa laika, daw kaba 2 kaji 1 kaw na 11 hta, lamu de nna Ningbung laru kaba wa ai zawn, a kajawng sha katu pru nna, shanhte rawng nga ai nta ting dinghpring chyat rai nga wa ai. Bra karan ai wan shinglet zawn re ai mung, shanhte kaw dan pru nna, langai hte langai e ntsa e chyu nga ai. Shanhte nlang hte mung Chyoi pra ai Wenyi hpring shajang nna, Wenyi e shatup mu ai hte maren, ga amyu kaga ga hku shaga wu ma ai. Dai aten kaw nna, ya dai ni du hkra, Chyoi pra ai Wenyi a lam woi matsun ya ai hpe anhte hkam la lu ga ai. Tengman ai akyu rawng ai lam ni hpe Chyoi pra ai Wenyi matsun ya nga ai. Chyoi pra ai Wenyi n lawm ai rai yang, anhte tinang a myit machyu nna, tinang a ra sharawng byin mayu ai lam ni hpe chyu tsun nna, dang rang hkat ai lam ni sha byin na, akyu rawng ai lam n hkam sha lu na re. Dai re ai majaw, Chyoi pra ai Wenyi lam matsun woi awn ya na hpe kamhpa nga let akyu hpyi ra nga ga ai. Anhte hpe woi awn na gaw, media mung n rai, shiga htinglet ya ai ni mung n rai, Facebook, Twitter ni mung n rai na re. Dai zawn re ai shara ni hkan mu hti lu ai lam ni hpe, du shalai hkam ai lam ni n galaw ga, ndai Synod gaw Parliament mung masa rapdaw n rai, nga nna Wa Sara Bing Francis tsun da nga ai. Parliament rapdaw gaw tsun dang rang hkat ai shara, tinang ra ai hpe lu la hkra, tsun garu hkat ai shara ni rai nga ai. Ndai Synod gaw Chyoi pra ai Wenyi hpe kamhpa let, nawku hpung ting, kun dinghku zawn, langai zawn rai ra na rai nga ai. Tsawmra ai Cyprian akyu hpyi wa ai lai wa ai zawn, myit hkrum kahkying lam hpe shangang shagan ya rit, ngu nna akyu hpyi nga ai. Participation ngu ai yawng shanlawm lam ahkyak ai, yawng shanlawm lam ngu ai nga yang, masi masa jahkrat du lu tim, mai kaja ai lam masi masa ndai lu na re, nga nna Sara daw, Sara Bing Francis tsun shati jaw da ga ai. Byin wa chye ai hkrit tsam hpa, byin wa chye ai hkrit tsam hpa, hpang masum hpe mung, Wa Sara Bing Francis tsun madi jaw nga nga ai. Nambat langai, formalism ngu ai galoi mung galaw nga ai lai lata hta, leng nga nga mayu ai masa hpe sadi ra ai, nawku Htingnu kaba ni hpe ntsa lam jasawm mada nna, masha ni yu shakawn chyai hkra galaw da ai, tourist ni sa yu chye shara zawn, galaw jasawm da nna, kaja wa ahkyak ai, gari madung ai, madun ni n nga ma ai wa ai masa n mai byin shangun ai. Jau ni hku nna, hpung masha ni hte tsun shaga baw bang ra ai, hpung masha ni a shanlawm ai lam n nga yang, kaja ai lam ndai lu ai, awngdan lam n lu la na rai nga ai, Wa Sara Bing tsun ai. Nambat lahkawng, intellectualism ngu ai du shalai chye chyoi dum ai lam hpe sadi ra ai. Ntsa lam sha yu nna, grai chye ai zawn, ga kaba ni hkrai tsun ai lam gaw akyu n rawng nga lu na. Nambat masum, immobilism, ndai gaw galai shai lam lama ma galaw na n ra sharawng ai, galaw hpan ai, galaw hpan na n kam ai, mi na zawn sha nga nga mayu ai. Synod rapdaw zuphpawng kaba gaw, kaba kaw nna masum jahkrat ya ai lam ni hpe myit n lawm ai, n hkan sa mayu ai, ndai myit masa gaw grai hkrit hkam na ra ai. Sasana magam bungli hta yawng, rau hkawm sa nga lu ai lam gaw, hkrung lam langai sha, hkrun rai langai zawn rai nga ai majaw, hpungba lawu san kaw nna npawt sharawt rau hkawm sa hpang ra ai. Kabu gara ai shiga kahkai lam, sasana magam bungli ngu ai gaw shaman chyeju re, yawng rau shan lawm gun hpai ra ai nga nna, October praw 9 ya shani na mungga hta Wa Sara Bing tsun da nga ai. Shada dap mada ya hkat ai nawku hpung byin tai na mung ahkyak nga ai. Shada dap madat ya ai ngu ai lam hta, manam wa a myit san lam, myit hki lili lam ni hpe madat ya ai. Masha shagu gaw myit hki lili lam ni hte sak hkrung nga ai majaw, tsawra ai myit hte madat ya na, akyu hpyi na, hkat na, grai ahkyak ai. Mungkan ga hte anhte a sak hkrung nga pra lam labrang, dap htuk ai, kanawn mazum la ai ni ra ai, ndai gaw Karai Kasang ra sharawng ai, lajang da ai lam ring nga ai. Shinggyim masha sha n rai, jan, shada, shagan, dusat dumyen, hpun kawa, nam maling, nambu nambang yawng gaw, Karai Kasang hpan da ai ni hkrai rai nga ai majaw, shada dap mung, matup mahkai, mahkrit shawn hkat da nga ga ai. Chyoi pra ai Wenyi a shaman chyeju hpring nga let, anhte hkawm sa mayu ai lam ni hta n rai, Karai Kasang ra sharawng ai lam hta hkawm sa ga, nawku hpung ngu ai gaw, jatsawm jahtap da nna yu chyai na matu n rai, Karai Kasang ra sharawng ai lam hta hkawm sa let, masing salum chyinghka hpe ni hpaw da ra ai. Madu nna, Wa Sara Byin matsun ai hta, Cardinal ni hku nna, Synod rapdaw zuphpawng kaba hta bang bang ai lam ni galaw ai shaloi, mungkan shara shagu hkan na du wa ai lam ni hpe bau bang na lam rai nga ai majaw, upa ai lam ni nga na re, myit hkri lili lam ni nga na re, aten jaw ra ai lam ni rai na re, lam woi masum nga ai gaw, Chyoi pra ai Wenyi re, ngu ai lam hpe hkap la ya na rai nga ai. Bai, sara daw jau ni hku nna, aten jaw nna, masha shagu hpe mada ya ai lam galaw ra na ga ai. Masa mayan ni grai grai yak hkak ai, jam jau ai sara ni hkan shanu nga ai hpung masha ni, kamhpa na masha n nga ra, n nga rai nga ai masha ni, hpyen yen masha ni, machyi makaw hkrum ai ni, myit machyi nga ai ni, nawku hpung hte san gan nga ai ni, nawku jawng ntsa mat sai ni, dai ni yawng hpe aten jaw nna, anhte shanhte tsun ai lam ni hpe madat ya ga, madat ya na aten n lu ai, ngu nna n tsun ga. Nat Satan wa chyawm gaw, anhte kahkying wa na hpe n ra sharawng nga ai, bra ayai na hpe sha shi ra sharawng nga ai. Karai Kasang chyawm gaw, anhte hpe kahkying gumting shangun nga ai. Ndai Synod rapdaw zuphpawng kaba a ahkyat dik ai lam gaw, madat ya ai lam ring nga ai. Nawku hpung hpe amying machyi nna, nawku hpung hte san nga ai ni hpe madat ya ga, hkum dinghku ni bra ayai mat nna, nga makoi nga ai ni, ndai ni a myit masin hta rawng nga ai hkam sha lam ni hpe, shanhte a myit machyi ai lam ni hpe madat ya ga. Yawng n rai hkra rai tim, hpung masha ni malawng law law gaw, nawku hpung hpe tsawra ai, jawng mama ni hpe tsawra ai, karum madi shadaw lam ni galaw ma ai. Sara kaba langai zuphpawng hta tsun ai, kalang mi na htawng de sa du kawan ai, shi galaw ai aten, htawng masha langai tsun dang ai, shi a prat mabyin ni hpe, prat mabyin ni hpe, sara daw kaw nna galu kaba ai hte aten jaw madat ya ai. Yawng madat ya ngut ai hpang, dai htawng masha wa gaw hkrap mwi bri hte nye a prat hta ya na zawn madat ya ai hpe, nambat langai lang ngu ai, ngai hkrum malu ai re, nga nna tsun da lai wa ai da. Dai ni na prat aten yawng gaw grai ting ai zawn re ai hkrai ring nga ai. Lam shagu hta lawang dan sa mayu ai, ngut mayu ai, du mayu ga ai. Karai Kasang chyawm gaw, anhte hpe myit galu kaba ai hte jaw nna ala nga ai. Shada da aten jaw nna madat ya ga, sara daw jawng mama ni hpe layum machyi nna n tsun ga, anhte yawng kaji kaba shada da aten jaw nna madat ya hkat ga, tinang kaw na hpang ga, manam wa tsun ai lam ni hpe madat ya ai shaloi shagrit shalem ai myit rawng ra ai. Ya ndai Synod gaw, hpung masha ni a nsen ni hpe madat na matu ngu nna tsun ai shaloi, hpung masha ni a tsun mara shangun, tsun dinglung lam ni, makoi hkrum wa ai nten nga nna, hkrum wa nten nga nna, sara daw jawng ni, hpung magam gun ai ni hku nna, myit san nga ma ai. Ndai Synod rapdaw zuphpawng kaba gaw mara shagun ai, tsun dan ran hkat tinang a shut ai ngu nna bai tsun dan hkat re ai lam ni galaw na matu n rai, tinang a kun dinghku lam hpe shada jawm tsun hkat, madat ya hkat ai lam madaw she ring nga ai. Tsun shaga bawng ban ai lam ni galaw sa wa ai shaloi, woi awn ai ni hku nna, tinang hte myit masa bung ai masha ni hpe sha tsun shaga na ahkaw ahkan jaw, tinang hpe dinglung mara shangun wa na hpe re ai masha ni hpe gaw, tsun shaga n lu hkra, shingdang kau ai lam ni galaw wa yang, yawng shalawm ai lam n tai lu na ring nga ai. Synodality ngu ai rau hkrun lam jawm hkawn ai hkawn ain 3 mung nga mat sana rai nga ai. Dai re ai majaw, tsun shaga ahkawn, ahkaw ahkan n lu mat ai masha ni, shanhte a ningmu hkamsha lam ni, tsun shapraw dan madun lam ni galaw lu na matu, laksan internet website mu lajang da sai. Shada da sumara shagun, tsun dinglung hkat na matu n rai, shut kataw ai lam ni hpe yin la, tsawra ai lam hta bai hkawm sa lu na myit da tim, myit machyi nga ai, yak hkat hkrum nga ai masha ni a hkamsha lam ni hpe madat ya, ndai lam ni gaw, ndai lam ni galaw na matu sha rai nga ai. Myit kaji n rawng ai, jahten sharung mayu ai ni hte tsun dinglu mayu ai ni masha ni mung nga ma ai. Facebook, Viber, YouTube, internet lam yang ni hta n kaja ai lam ni hpe chyu ga shabra nna, tsun dinglu ai lam ni galaw ai, wa sara byin tsun ai gaw, dai zawn bra wa na lam, jahten sharung lam ni galaw ai gaw, nat Satan a magam bungli re, dai re ai majaw, dai zawn n galaw hkrup hkra shakut nga ga, nga na rai nga ai. Mahte a laika, daw kaba kaji 13 hta 16 hta, nanhte gaw dinghta ga a jum rai nga myit dai, mungkan ga a nhtoi mung rai nga ai, nga nna tsun da nga ai. Anhte gara hku nna mungkan ga a jum, mungkan ga a nhtoi tai lu na ai kun? Hpilipi masha ni hpe shangun dat ai laika daw kaba 2 kaji 5 hta, Yesu Hkristu hta e rawng ai myit nan, nanhte hta e rawng nga myit ga, nga nna kasa Pawlu matsun da nga ai. Yesu Hkristu hta e rawng ai myit anhte hta rawng ga ai rai yang, anhte mung mungkan ga a jum, mungkan ga a nhtoi tai na rai nga ai. Kawa Karai Kasang hpe shi matu gara hku tsawra ai. Ma kaji ni, matsan mayan ni, shut byin mara lu ai ni, masha ni e kabai da hkrum ai ni, tsin-yam hkrum nga ai ni hpe Yesu Hkristu gara hku tsawra myit madung lai wa ngu ai hpe anhte chye nga ga ai. Ndai Yesu Hkristu hta e rawng ai myit hte Synod lahkawng ning laman anhte rau hkam sa nga ai yang, akyu chyeju law law lu la na, Synod rapdaw zuphpawng kaba tai wa na rai nga ai. We must not think of a new church, but a different church. Nawku hpung nnan tai wa na matu n rai, laklai ai nawku hpung wa na matu she rai nga ai, nga nna wa sara byin matsun da nga ai. Ya, hta de tsun lai wa sai lam ni gaw, October 90 hte 11 ya shani Vatican hta galaw ai Synod rapdaw zuphpawng kaba hpaw zuphpawng wa hta, wa sara byin Francis hte Cardinal ni tsun matsun lai wa lai lam ni hpe bai tsun garan ya ai lam rai nga ai. Sara daw jau mama brother tara hkaw sara sarama ni, hpung myit su kanu kawa ni, hpung masha kaji kaba yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, akyu hpyi shaman ya dat nngai law.